Oh, solo il tuo nome mi è nemico. Tu sei tu. Né mano, né piede, né braccio, né viso, niente di quello che forma un corpo. Rinuncia al tuo nome e per il tuo nome, che mi è nemico, prendi me stessa. Rispondere o ascoltare ancora? Chi sei tu, che favorito dall'ombra della notte entri nei miei chiusi pensieri? Chiamami solo amore e avrò un nuovo battesimo. Ecco, non mi chiamo più Romeo. Very, very tall, very small. 7 7. Certo che ne avete. L'amore di peinese. On voit tes chaussures après ? Non, c'est bon, pas reçu. Non, non, c'est bon, t'inquiète pas. Belle, bellissime. Vous avez même droit au pigeon sur le lampadaire. Brigitte ? Plus joli. Gentil, merci. SMS questo. Così, così va bene. Se stai in mezzo, stai meglio. Biancolini, è vero. Ma fai tu master? Fotografia non riesco a farla. Nel prossimo numero, io ho bisogno non di un bambino, ma... Dopo, dopo, dopo. Oh. Lizzie, Liz, Leila, du bist nicht. Bonjour. Grazie mille. Scusa, scusa. Scusi. Ah, yes, yes. Pasiensa, eh. Pasiensa, pasiensa, eh. Andauernd ist mir eingefallen. A ver, tú piensas blanco y yo pienso verde. E dove possiamo stare? Che spetacolo, che spetacolo. Che poi l'ho visto, tac, ognuno, tac.